Ekero ense ya Kenya egendererete koenekia ebinyinyi bia korona, nigo abamenyi korwa ase ekaunti ya Kisii babeire bakoborigwa kogenderera kobwatia amachiko aria abekire ne wizara y'obochenu bw'egeserekari ense ya Kenya erio gwetanga korwa ase okwambokera kw'ebinyinyi ebi iga. Aya nkoreng'ana n'omodirector bw'obochenu ase ekaunti ya Kisii Doctor Richard Ongware oyio otebire buna nere buya ekero abanto baragenderere kobwatia amachiko ayio erio kobeka amagima abo ase aororo. Oroboti orwo ase oboime tiga toigwe na twariganirie nomoriki oito Brighton Makori. Nonye nekero Abakenya baendete kweariganigwa gochia ase obochori obonene bw'omwaka oyo iga, nigo bono basemigwe koenderera kobwatia amachiko na amaragwa aria abekire bi'okorwania okoranda kw'ebinyinyi bia Covid-19. Omoteneneri bw'amang'ana y'obochenu ase ekaunti ya Kisii, Richard Ongware nigo bono asemirie abanto nonye bakoenda ase emesangererekano ya gesiasa goika banyare bakobwatia amachiko na amaragwa Aria abekire newisara y'obochenu. Nabo toroche siasa ebetete inse kabisa, twarorire abanto abange bakogenda chirally echi chia chia abanasiasa, abande batabegeti chimask, naende baichoranete sana, egento okora obabori buna bo buna kere lazima ogende ase erally eye, beka emask, tema ko kobara ake na abanto bande. Lakini anene mono, genda nyagetari obetwe esindani eye ya covid, echanjo nere eragotange tonyora oboigo. Kagokwana ekero gaikerana ase egeikaro kia ababwatani ao eri gokwanera nchera ki chiranyare chikobekwa eri gotanga okoranda kw'ebinyinyi ebio nigo ateruna Serikali y'Ekaunti ya Kisii nigenderete kobeka emeroberi ya bene eri gotanga okoranda kw'ebinyinyi ebio. As a Ministry of Health in the county together with the national government and our partners like AMREF and CHEP we have organized a 10 day mass vaccination campaign that starts tomorrow for the next 10 days and we have trained healthcare workers who will be moving out to markets, to churches and anywhere where they can find people so that they can get vaccinated. Boigo nigo amentire goteba buna echi nechingaki ebiombe ao ao bitakeire gwesokera kobwaterana Eri korwania okoranda kw'ebinyinyi ebio. Meeting with the stakeholders in the county to remind them that covid is still with us and that they should be champions telling people to continue observing the health protocols of hand, hand washing, wearing a mask and keeping social distance and more importantly to ensure that they all get vaccinated against covid. Baria baikerana ase ensemo eyio nabarabwo nigo batebire buna nigo bagochia gosegeta baria batarabetwe esindani y'ogokanya ebinyinyi ebio gokora bo. Ase rero nachire meeting ya covid 19, nasomigwe, nanyorire evaccine yane, bateba ng'a evaccine eye it will improve me, immunity yane ase omobere, in case covid kerache, okonyora ng'a already netangire korwa abwo. Nare koboria iga, abamura baito baria bakoenda chipigipigi within Kisii and even outside Kisii, ase ogwancha ase omoyo bwa ogwancha, mogende monyore evaccine, na onde oria onyorire, achiere ebooster onye amatuko arikire. Ngoripoteri egetaseni kia Ndisi TV korwa ase nyagitari ya Itenene y'omochie o Bosongo, erieta riane Brighton Makori.